Malawi Brief. Rumba mwawo kulipira ndalama zochuluka makamaka akafuna kuthira mafuta. Komanso izi tikudziwa kale kuti zimabweretsa mavuto osiyanasiyana madera osiyanasiyana, matransport kukwererako zina ndi zina nazonso zimatha kusuntha pang'ono chifukwa cha zimenezi. Kodi izi zimayeneka kutero pa nthawi ino? Nanga kodi zimenezi ngati dziko tinakatha kuzipewa? Nanga ubwino wake okweza mtengo wa mafuta chotere ndi otani? Awa ndi mafunso amene amalawi ambiri akhala akuzifunsa kuyambira nthawi imene izi zinalengezedwa dzulo. Mu programu yathu ya lero tikhale ndi akatswiri pa nkhani zachuma amenewa ndi Betha Bangala, Dr. Betha Bangala. Komanso tikhale ndi modzi mwa anthu amene amayimira a Malawi, Executive Director of the Consumers Association of Malawi, amenewa ndi a John Kapito, kuti tikhale tikuyunikira nkhani imeneyi. Komanso mu studio muno monga mwa nthawi zonse sindimakhala ndekha. Lero ndili ndi Wanda Msisha andevu za mwayi, ndachitika mwayi kuti ndinawo mu programuyi tsiku la lero. Koma nditero kuti dzulo pa Times Television komanso pa Times Online tinali ndi program ija ya kwa Gwanji, ndipo tinachitika mwayi kuti mu program imeneyi munali anduna oona zamphamvu komanso anduna azofalitsa nkhani, mneneri wa boma mdziko lino la Malawi amene analitambasula nkhani bwinobwino. Ndi mafuna kuti tisanayambe kuwunikira nkhaniyi titamva kuti kodi anduna oona zamphamvu anatipo chani pa nkhani imeneyi. Ndiye kenako tipitire kulankhula ndi akatswiri osiyanasiyana amene ndatchulaja pa nkhani imeneyi. Now ndi nkhani yonena kuti nkhani imene tikuchitika mbuyo timangoyikhazika timangovindikira chifukwa munafotokoza bwino kunena kuti ngati dziko tinapanga adopt APM, automatic pricing mechanism, kunena kuti ngati pali any shifts 5% plus minus tikuyenaso nafenso kumapanga reflect the same ma prices athu. Komano for 3 years tinangokhala usapanga. Ndi chifukwa chimene chocho tikudziwa kale kuti tinapanga zimenezo chifukwa kuti tikhale ndi thumba fandi imene isera joti kale thumba limenelo tikamakhala kuti tikusunga bwinobwino ndongokhala inayi ndi zifukwa zake. Zifukwa choyambira mwafotokoza kale kuti ngati mitengo ikusokonekera mbuyo enawo ndagoti mwina German kuchira kuti solicited tender mwina kungobwera basi zimene zimachitika mwina ina angobwera ife tini mafuta atubutha kuti kweswena ife tini mafuta zotero zimenezo zibenefe botolo tikuna kuti zimenezo ayi zomangotenga anthu aliyesa angokhandi yake abweretsa uku ena atenga kukhandi kuti enda ku Nigeria enda kuti ife zimenezo kuti iyayi ife tipange zoyenera malinga ndi malamulo a dziko lino, tipange tenda open tender imene anthu apange atiuze mitengo yawo tiwunikire bwinobwino ndi malamulo athu zikafike mpaka na ku PPDA akaziunike ndondomeko yonse yogula katundu dziko la Malawi itsatidwe. Tikatero amene utapatse mwayi kuti atipatse mafuta. Ndiye ikakhala nkhani ya G2G monga munadziwira anafotokozanso a president athu pakati pano patifunano tipangiza open tender zimeneno sizimakhandiyena influence because it's open, then amene ali competitive amene itomutenga ndimene tikupangira ulendo ona. Yumo ndimene analankhula anduna oona zamphamvu a Jean Mathanga kufotokoza zakukwera mitengo kwa mafuta. Wanda, munali ndi anduna dzulo, mwina tango tiyambirani kuti mukucheza kwanu ndi andunawa mwina mukutolamo zinthu zotani zakukwera kwa mafuta kumeneko? Chabwino mene ndimacheza nawo Lea choyamba natipasa moni feso tupasa moni mwazuka bwanji timafunso ali mwazuka bwanji ine ndadzuka bwino kai zikomo mana kuti yes tikucheza ndando na nafotokoza kuti pajadasankha njira jatimati APM, automatic price mechanism, imene bungwe la mera tinkatabwera aona kuti mwina zimene zozo zinali ndi ma effect ena
chifukwa mkatikati mocheza tidafunsa kuti padakali pano pa ngongole zathu ndi zingati kumafuta ako, ananena kuti sangatchule kuopa kuti they will alarm us, koma ndi nzambiri. So that's what the word she used, kuti koma ndi zambiri, akuyesera kuti azibweza akupanga. Now remember, mundondomeko imene iso muli price stabilization fund, imene timanena kuti kuzikhala ndalama zimene zizisungidwa mu price stabilization fund muja, ndi cholinga chokuti any movement isamapange trigger price change. So maena kuti tizichita accumulate ndalama memu jamu, ndeti kakha kuti even ma importers aja kanda PIL kandano kuma akakha kuti iwo adagula mafuta mwina modulirako kusiyana ndi imene tikugulisira, ndi kuti price stabilization fund jama tenga ku ndalama kwa pasako iwo aja to mitigate mauje ma cost awo kuti asamapange income losses. Komano without that fund it means ndiye kuti panalibe chogwira mitengo ija, ndengati mitengo ija timayigwira ndoti chilipo chimene timapanga mwina chosavomerezeka olo lezo sayenera zimene no kukhangati kumamata bandage bala la zaka 100 kuweza ukamamata bandage sikuthandiza koma kumapitiriza bekuyika pa bandage. So I think justification nawo inali imeneyo, ndatabwera mukumbukira kuti mu October kunaza kweraso mafuta ndi 31%, tangodusa mwina myezi itatu panonso akwera ndi 41%. So akukhangata akuna kuti akufuna no abwezerese zinthu mchimake kuti APM ija izigwira malingana ndi zolinga zake. Now that is explanation. Kwinako na I think nizimeti zikambirana kuti okay atazindikira zimene zizi kuti akukonzano chithupsa kuti akuchifinya chikuwawa kuti tikamaliza kumva kuwawa timva bwino, komanso how do we mitigate other factors amene amabwera ndi price change ya mafuta makamaka ikakhala kuti has been adjusted upwards. I think those are my issues amene tikambirane mu program imene. Chabwino, ndathokoza kwambiri Wanda kuti yambira motero moti yambe ndi John Kapito. Tukumbukira mbuyo mwiwo ananena Yes. kuti inu takwezani mitengoyi koma nthawi imene icha mukumbukira Malawi tinati ya montoyi pamene tikumva kai kuwawa zikuyenda motani, ndeti yambe ndikumva kuti iwo wankhani imene ayilandira bwanji. And mwina le asanabwere ndikumbukira kuti I think ndakhala mu program imene iwo ankanena kuti mafuta mavuta timakhala maqueue. So the argument was ngati zikuvuta chifukwa mitengo yathu ndiyochepa kuti we failing kuti tikagulitsa tizita kukhala ndama yokwana kagula ina, ndi kuli bwino akwereko pang'ono koma azipezeka. Yeah, I think sometimes anthu amazatenga out of context, but that's what he meant. It's not like he was just saying kwezani. You would never say that. Ndi munthu amene amenyina maufulu anthu kuti anthu ogula azimva kukoma. So it was in that context kuti would rather pay a little bit more koma mafuta azikhala vera. Moti kwa Kapito kuli chimwemwe panopa kuti mwaona ine ndimanena zoona. Tiyamva sitingamomo. Mwadzuka bwanji John Kapito? Ndabwino mai malekano kaya muli bwanji so. Ife kuno kwa chanso. Ngaya Wanda nguna kameta. Lero ndakuoneka kuti sanadulire. Takulandira ni bwana Kapito. Ndio. Tikulandireni ku program yathu yakulinji tsiku la lero. Ndio mai. Nkhani yakukwera mitengo kwa mafuta mwayilandira bwanji? Nkhani imene tayilandira movutirapo kwambiri. Chifukwa choti zimene zachitika sikuti ndizosangalatsa, kana tikanene kuti izi ndi mmene zidanena kuti zikalire. Koma tikayang'ananso moyo wa munthu wogula pakati panopa ndi ganizo limene lili lamwika munthu yafa chiopsezo chachikulu. Koma chifukwa choti timachedwera Amalawi kuganiza mofulumira. Kuganiza kwathu kumakhala kopepera nthawi zina zake makamaka kwa atsogoleri athu pa nthawi imene akuona kuti zinthu zikuchitikazi zikhoza kuyika mavuto anthu ochuluka mzovuta. Nthawi ino mmene tikuziwira tonse ndi nthawi yovuta, nyengo yovuta kuma ndalama. Ndezi mafunika kuti tikhale ndi adindo kutsogoloku oti akamakhala china chimene amaganizira kuti kodi moyo wa munthu tingauthandize bwanji, tingauteteze bwanji, kaya pakhala pa zovuta koma munthu uja aoneka kuti tikumuthandiza kumuwunikira kuti asakumane ndi zovuta zichi. Nkhani ya mafuta ayi
ndakhala kuti tili ndi chidwi chofuna kuthandiza Malawi tonena kutsogoloko kanapanga zinthu zoyenera monga mmene amalankhulira amayi Matangawo ndangomvera pang'ono koma ndi nkhani yonena kuti kunali kufoka kwa usogoleri kufoka kwa kuganiza kwathu kuti mafuta tikhoza kumabweretsa mdziko muno ndikumagwiritsa ntchito aulere chifukwa choti mwina tisangalase anthu pa zinthu zina zimene tikuziona kuti nizokomera ife pamoyo wathu. Ifeyo kumbuyo kutakhala tikuona kuti mmene mitengo ikuyendera mdziko muno tikhala ndi mavuto monga mmene onena kwanda mavuto onena kuti mafuta awo samabwera pachoti mitengo yake imene timagulira inali yokwera kusiyana ndi imene timagulitsira. Ndetse kuti ukakhala consumer chimene umayang'ana choka ndikuti tengo zikhala bwinoya koma umayang'anazo kuti kodi katundu amene yuyu ndikhala nayebe amene amatipasa katundu uyu andigulitsabe popeza ine ndikugula mtengo okwera koma ndikugulitsa mtengo otsika. Chimenecho chinali chiopsezo, chimenecho chinali ngati red flag yotifotokozera Amalawi kunena kuti tisintepo bwanji. Ndiye kupempha kunali kunena kuti tikamayuza PSF o APM makamaka APM imathandiza kuti nthawi zonse zikutika pa baa yabwino nena kuti mitengo yathu izikhala imene tagulira amati cost reflective. Chimene chinali chofunika chakuti ingokhala ndi cost reflective osakhala maprofit ayi. Ndiye tinakhala tikupempha anthu akuboma koma palibe chimene chimachitika. Lero chimene chichachitika ndi chakuti chamba kufotokozera Amalawi kunena kuti nthawi zina kudya zinthu zaulere zinthu zimazunza kusogoloko pachoti tinadya zinthu zaulere kwa nthawi yayitali mkota mayi Matangawo kuti ndalama yake yoti anthu Amalawi akaimva akhumudwa pati ndalama yochuluka kwambiri. Akali panonso tikupapezeka kuti mafuta akwera mpaka pa 5,000 kwacha. Tinakhala kuti timasatira APM kumbuyo kunomakweza ndi pang'ono ndi 20 kwacha ndi 50 kwacha kuwawa kwake ukanakhala kocheperako pachoti zimakhala kuti mitengo ija anthu ayizolowera msika wavomera ndipo zikuchitika monena kuti anthu achita kudabwa kwambiri ayi. Pakali panopa aliyense ndi wodabwa kuchokera pa 2,500 nafika 3,500 lero tili pa 5,000 kwacha pa 4,900 zimene chili choti chowawa kwambiri mukapita kuti mupite kumsika mukagule katundu lero tikutizo mukadabwa ayi. Chimene chinavuta nthawi imene tipapempha zimene zizi kunali limodzi ndi wanda tinafulokoza kwa anthu kuti Amalawi amvese kuti nkhani isakukhala yoyang'ana mitengo ayi komanso nthawi nkhani ikhale yoyang'ana kuti katunduyo tizimupeza. Chachikulu ndi chimenecho availability ya katunduyo osakhala mtengo wokha ayi. Ndiye muja tinazunzika kuyambirira anthu kugona mmapecho tafotokoza tutonera kuti kumalawi kuti Matangawo mwina anthu andale omwewa ndi amene amapakisa kuti mwina zivutirako nthawi imene talina zimene kupempha kuti mafuta warakwerako mitengo ipatizunzika kusogoloko andale ndi anabwera kulimbana ndi ineyo osakhalanso kulimbana ndi chiganizocho ayi koma pofuna kuzunza anthu otani anthu Amalawi pachoti mtengo umene ukuza zinateruza zamphambi namanene andale koma seri kwa ndale zakozo namanenazo ndi apeze mavoti auze anthu kuti ina mavoti muona ifite tapakachote kuthana ndi satana kuona kuti inuyo anthu kule mafuta opitana pitani mmalomo nthawi ya makampeni kurokoza kuti talesa kuti mafuta sakwira kuno ndokulero angauze chana amene ali kunyumba mwewo amene amatenga nkhani kwa proposera akapito line yanuyi ikuoneka kuti ikuda kwambiri ukaona kuti zinthuzi tapera munjira imene kuti mayileya mpura mundirango zikuoneka kuti line yanuyi ikudukaduka ndiye mwina titayidula kenako tikuimbireni soni ndiye tikhale tikupitirira ndi kuyankhula ndinu posachedwa pompa zomwambiri zikomo. Betha Bangala muli pa line ipa mwadzuka bwanji?
Tadzuka bwino kaya ino malekano. Tadzuka bwino. Ndimanenetsa ku mtundu wa Malawi nthawi zonse kuti tikamacheza ndinu azidziwa kuti siri kucheza ndi munthu wamba pa nkhani za achuma, koma tikucheza ndi munthu amene akuzidziwa bwino, anaziphunzira, pano akuphunzitsa ena, komanso akuyimira mabungwe osiyanasiyana pa nkhani za chuma. Takulandirani. Tazika kwambiri. Inu nkhani imeneyi mwayilandira bwanji kuchokera ku Ekama? Kuchokera ku Ekama, nkhani iyi tigwirizane mwina ndi anduna komanso akapito. Tinayambabe kumaona mavuto amafuta mwina 3 years ago, and mmene ananenera kuti ndi APM timayimireka ndithu mafuta adzikwera pang'ono akatsikanso azitsika chifukwa zimenezo zimene zimachitika kwinako. Maiko mwina umatha kuona kuti mafuta atsika kunoko mafuta sakutsika, kapena kwinako akweza kuno samakweza. Ndiyebe tingonena kuti ndi chinthu chimene timadziwa kuti chichitika, komano mwina extent ndi imene Amalawi mwina sanayembekezere kapena anzathu ku Ekamako sanayembekezere. Nanga sitimadziwa zokuti kodi tinasungira mkute waukulu bwanji, ndi ngati tapanga deplete price stabilization fund kuti tibwezeretse tinapanga deplete ndalama zingati. Ndiyebe timadziwa zokuti mafuta amayenereka kukwera, koma mwina kakweredweko ndi kamene sitinayembekezere. Koma ndithu ichi ndi chinthu chokuti sikuti tadabwitsika kwenikweni, chifukwa tikaona mmene zimachitikira chaka chatha, mafuta kuno aliko anthu amazembetsa, ena kagulitsa Mozambiki, ena ku Zambia kumagwidwa, ena mwina pa nyanja kumagwidwa tapita kaya ku Tanzania. Zanthu zokuti kunoko mafuta anali otchipa. Ndiye ngati amachipa timadziwa zokuti pena pake sipali bwino, chifukwa ife muno sitipanga mafuta mdziko muno, timagula kunja, kumene anzathu ena onsewa amagulanso. Ndiye ngati anzathu mafuta awo alokwera, ife kunoko mafuta ndotsika, akutsika chifukwa chani? Ndi pamene timayenera kuyamba kumadzifunsa. Ndiye timadziwa zokuti china chake chikuchitika, koma ngati tikugwira mitengo ifika nthawi ina kuti kugwiraku kukanika, ndipo tikuyenereka timasule, ndiye mafuta wa mitengo iziyenda mmene imayenereka kuyendera. Ndipo izi zizachitika ndi zinthu zopweteka, koma tikuyembekeza kuti ngati tikufuna kuti tikonze chuma cha dziko lino, zinthu ngati izizi zikuyenereka kuchitika ndithu, chifukwa timanena kuti ma tough decisions akuyenereka achitike kuti chumacho chikonzeke. Chifukwa ngati tikupanga subsidize mafuta okuti ambiri amene mwina amagwiritsa ntchito ndoti atha kupanga afford mafuta aja, akapita kuti sakupezeka ku black market apanga 15,000 pa lita, ena amakagulabe. Kutanthauza zokuti mtengo sunali umene umayenereka umakhala kapena tine pa manager. Ndiye kwa ife tingonenabe kuti ndizokuti sizinatidzidzimutse kwenikweni, mwina yatidzidzimutsa ndi 41%. After titapanganso ndi kasete chakuti kandi 30% ija inachitika ija, apa patakha ngati kuti mwina tinangodzidzimuka ndi extent, koma ndizokuti timayembekezera chabwino. Mwina ndingonenapo kale choncho. Okay, Dr. Bangala Chikadza Wanda here. Mwanena bwino kuti inenso timaganiza choncho kuti ngati sitimagwiritsa ntchito APM kutanthauza kuti ndiye kuti timachita subsidize mafuta awa. Malawi ndi economy yathu mmene tililimu, can we afford kumapanga subsidize mafuta in the way that we did, considering kuti we did that for almost 3 years? I think inuyo ndanzathu kuti maziwa kuwerengera zinezi, you can estimate kuti what is the impact of that 3 years to the economy. And apapa pofuna usati kopsezana koma kunzana zoona, do you think kuti tamalizano kukweza mafuta maybe to recover the extent of a damage or for lack of better word, whatever happened in that 3 years where we are subsidizing fuel with our economy that is struggling with this? Panali 31% in October,
now 41%, a total of 72% in a space of 3 months. Do you think that's it? Kapena, we should brace ourselves for more impact if we have to correct whatever happened in that 3 years pamene timachita subsidize fuel, ma'am. Tsono Wanda, information ina imakhalabe yosadziwika kwenikweni. Ife titakupanga ama-estimate koma sitikudziwa kuti kodi mmene tinakweza ndi 1000 ulendo woyamba uja panova tafikaso ndi 15 mafuta afika pa 5000 kodi tamaliza chifukwa mwina funso limene lili akanayankha ndi anduna dzulo kuti kodi mmene tateremu tamaliza kapena paliso kankute kena kamene tasungira chifukwa tikamvetsetsa mmene fe timamvera ndizokuti fuel debt ndi yayikulu ndiye tikaona kuti fuel debt yo ndi yayikulu sitikudziwa zokuti to what extent kukula kwakeko koma tikuona kuti ichi chinthu chomawe chimanika tizidziwa mwina akanati abwerapo oyera kuti fotokozera kati mmene amafotokozera mwina anduna azachuma kuti tili ndi ngongole mwina matrillion mwakuti tikutera zama mwakuti tikatolera nkubweza ate tikutsala ndi izi tikukhulupiraso kuti anduna zamphamvu athanso kubweza kufotokozera amalawi mbali imene iyi kuti kuchokera mwina ka 2021 ka 2022 kufika panopa tinasungira nkute uwu ndipo ngongole za mafuta zili chonchi ifeyo tikakweza chonchi tikwezako izi ndipo sotsala ndi izi kapena imene tatemufeyo tamaliza ndiye kuti ifeso mwina tikhalano tikudziwa bwinobwino chifukwa information ina timakhala pa public komanso ife kuti tipemphe pena sichimapatsidwa ndiye iyi angayankhe ndi anduna aja zikomo kwambiri doko. John Kapito ndikukhulupirazo kuti apa mwabwerera palainipa apa Wanda anthu ambiri amafunitsitsa atadziwa mwina zangochitika kuti andunawo chilibe pakadali pano koma Malawi amafunitsitsa adziwe kuti ayi ndi zambiri ndithu pano tikudziwa za mmene afotokozera tikudziwa za 22 trillion. Yes. Andunawo aso mwina anakabwera poyera nkutiuza kuti kodi kumafuta ako ngongole zilipo zili kulizotani. Yes. Ndikukhulupirazo kuti pakatikatipa mukamakambirana ndi andunawo afotokoze Amalawi afuna adziwe. Yes. Akapito mmene zililimu pakufunika kuti payikidwe njira zotani chifukwa zikuoneka kuti anthu mukugwirizana kuti kukwezaku kumayenera kuyamba kuchitika m'mbuyomu kuti pano kusachite kuwawa kwenikweni mwina pakufunika payikidwe ndondomeko zotani kuti Amalawi asachite kumva ululu okuti ndikusowa nawo kopogwira. Zikomo kwambiri kuti lamulo nakhazikika protende sera kumera takhala kuti masatira ndo malamulo athu umaona kuti nthawi zagwirizana zoma zinachokeranso kunyumba komweko yeno chimene takhala kusaka ndodomeko konse limene litame tipeza kuti tilibenso mafa chimene chimachiku nyamula ndale mulamu yapanga kwa kumakhala kutinso asokolete andalenso maganizo a zofuna kusintha lamulo ngati kwambiri kufuntha kumene kuchitaku ndiko atataya lamulo pata ma guidelines apa tengo ukwere ukakwera chonchi ndi pepani tu pepani Akapito yamba kufika pepani Akapito timafuna tipemphe kuti kapena mwina tiyuze line ina osati ya network mukuyuza pakadali pano chifukwa mukudukabe nde mwina tiimbire line ina bwanji ndi malo ajabe kapena koma tingoyesera line ina bwanji ya network ina
ochabwino ndengati muli nayo line ya network inayo tangondilemberani ndithu ku WhatsApp uko tikuimbireni bwinobwino line imeneyo kuti mumveke bwinobwino amalawi amve bwinobwino mfundo zanu. kabwino Ziko Bangala American ndufuna ndibwerenzeso funso ilo limene ndinafunsa akapito kuti pakadali pano pakuyenera kukhala njira zotani immediate relief measures okuti ateteze amalawi. Chabwino ifeyo ngati yayikama tinaona kuti mwana boma lidaunikira koyambirira ona kuti amalawi ambiri tikaona ngati inflation imatikhudza kwambiri chifukwa cha chakudya ndiye tikitenga inflation basket ija mapezeka kuti zakudya ndi zimene mwina zimapereka 50%. Ndiye titaona choncho tinadzaonanso kuti chakudyachi mitengo yatsikirako kutanthauza kuti mbali imeneyi anayesetsa kukonza chifukwa amalawi ambiri amene ali ndi kusafikira mwina ku zinthu zabwino zokwera mitengo ameneka kuti apangidwe cushion and chakudyachi inali mbali imodzi komabe tinaona kuti mwina ena abe aphinjika chifukwa chokuti mtengo wa mafuta ukakwera tiwiri titatu natonso timakwera chifukwa wina aliyense kuti apangeka business kake ameneka kuti apita kunsika akwera ma transport kumene kuja ndiye kuti zinthu zimene akagulitsa akwezanso chifukwa chokuti ayikamo ka transport kaja komabe kukwera kwake mwina sikungafanane ndi mmene zimakwerera mwina mitengo ya chakudya ikamakwera. Ndiye timati mwina boma mbali imeneyoyo kwa anthu amenewo amene timati mwina ma vulnerable groups amene ameneka ndithu kuti athandizidwe kuti mwina umoyo wawo usachite kufikiratu pa west zimene zija athandize ndithu boma liyikepo ndondomeko zina ndi zina. Hello pitirizani ndikudziwa mavuto amene mukukumana nawo kumeneko Dr. Bangala koma pitirizani mukumveka ndithu. Ichabwino timati ndithu ayikepo ndondomeko zina ndi zina hayi ndithu wanda lero network ikuoneka kuti yatipanga betray. Komano basi ndimene zikuyendera pakadali pano funika kwadzuzula amenewa amafoni mutonjeza tupangirani kuli njano yanu kuti afinge tifunse kuti kodi chuchitika njani chifukwa vuto lilakhalapo kwa nthawi yayitali so ama networkiwa ngati mukumvera kakonzeni zinthuzi zakhalisa akumati nena atayi mzikonzani kuti yali mavutowa ivi tikachoka pano tikamayimba mafoni athuwa zumavuta peza kwechere ukabayankhula zingoduka ma drop calls ndi zina zotero so chonde anduna a information nthawi inakanena kuti azonika zimenezi I think tafunse kuti afika nazo pati koma posafuna kutaya nkhani meduka mbirana mukuyankhula kwa anthu wanda zikuoneka kuti kunjaku amalawi akudandaula kuti kukweza kwa mafuta ako kuti phinja koma kumbali ina akatswiri odziwa zachuma kapitonso taamva ena ndena kunena zokuti mafuta awa timayenera kukweza koma kukweza kuti timayenera tiyambe mbuyo kumakweza pang'ono kuti pofika lero zisachite kuwawa mutani. Iwe nkhani imeneyi ukuiona bwanji ukaonanso pano kuti ukapita ijayo imagwira pa bwanji pano panthu amene zoti 20 liters 100,000 ukaiwerengera ndi mbuyomu ukuiona bwanji nkhani imeneyi palibe anthu amene amayimba nthungululu mitengo ya zinthu ikakwera pamenepo nde timvesesane suzamvapo ogula akululutira kusangalala kuti mitengo yakwera chifukwa timaziwa kuti mone pamene tikamba za mafuta chonchi magetsi kwakwera 12% amene achita proof kodi abale samadikirira bwanji kuti tikambe iyi timalize pompo tsiku lomwelo nawonso awabwera ndi zina. Chimene ndimafuna ndiyankhulepo ndikuti chimene chimavuta mwina mabomawa akakhala kuti akuona nkhani zina zake nkumazilowesa ndale chifukwa
chilungamo chake ndikuti mbuyo muzimene zimachitika pamakhala ngati kuti pamakhala element yokuti tikakweza anthu ationa ngati kuti tiulakwa, so tikhale popular ndikumapanga zinthu zimene zimavulaza pena, chifukwa kuchita delay kwina kwake zimakhala ndi impact kwina. So popularity imene ijayi, the question is it worked to whose advantage, kuti mafuna kuti zizooneka kuti tikupasana mitengo ya bodza, cosmetic prices of fuel because we want to be popular, and then we're taking money elsewhere kumenenso mwina kulibeko. So pamene mitengo yakwera chonchi anthu amakhala bendingi amadandaula. But mwina chimene chikhoza kuwalimbisa anthu mtima ndiyo kuti kodi zimene zipindulira chani pa malo akulu, mafuta wakakwera, where are we benefiting because of that? Chifukwa chambiri chimene anthu amadandaula mdziko la Malawi ndikuti zinthu zambiri zimakwera koma malipiro anthu samakwera. Now chifukwa cha zimene zijazi chifukwa chake anthu amadandaula. Koma ngati munamva Dr. Bangala Chikadza amene akuti pena kuti mungoziwa anthu ability yawo to buy, muone even imene zimachitikira nthawi imene mafuta amati akasowa akakhala kuti ali ku black market, anthu amasatirabe kugula mitengo ina yake kusonyezabe kuti pena mantha anthu wandale amakhala unfounded. So munguganiza mwanga, ine ndikuganiza ndikuona ngati a DPP anaona kuti apa we are still enjoying goodwill of the people pamene tangulowa kumene panopa ngati pali kampata kawindo kamene kakasanatsegedwe tichitiretu kuti tikhale ndi zaka zambiri zokonza zinthu, tikachitiratu pamene papa anthu amvesesako kuti abwera kumene akukonza zinthu, chifukwa ukamayang'anira nkuzakweza pamene anthu akumbekezera kuti mwamaliza kukonza umayambana ndi gulu. Koma pamene anthu kwabwera biludala kuti amafuna ndikonzere kumaza kudontha ndi amazaonanso pena apa silingi chani ilo shoka tikonzeretu, then you take advantage of the goodwill of the people. Padakali panopa they are branding you in office, they are fixing things and they'll give them the benefit of doubt. Kuti fix timva kuwawa tinyinyirika koma sitilankhula, chifukwa umazapanga zimezizi 3.5 years 4 years later kumakweza zimezizi anthu amana kuti munali kuti mukonze panopa we are supposed to be enjoying. Chifukwa munthu sumakonzatu chinthu moyo wakonse tikukonza uzimaliza kuti takonza panopa. These are the low hanging fruits, cholani zimene zimutakhala pansi. So Malawians would understand in that manner. So ali ndi mpata umene uchawo kuti agwiritse ntchito padakali panopa kasanasekedwe kampata anthu nkuyamba kugwiya aleya. Chabwino zikuoneka kuti magest athu komanso ma reporters onse ali ready. Tipite kwa magest athu posachedwa pompa tingomva kuchokera kwa Amalawi kuti akuti chani pa nkhani imene tikukambirana mu tsiku la lero. Mwadzuka bwanji Blessings Tambala kuchokera kodikuti masokoteza machinga pala. Ine ndadzuka bwino lera kuno kumachinga na ino kule mwadzuka bwanji. Ayi kunonso tadzuka bwino, tachezani ndi anthu kumachingako. Chabwino tindi emodzi manjika tadziko tinomaka makasokhala kuno kumachinga tisaiti kucheza nawo toyambirira tikujeza. Ine ndi Francis Mungu. Chabwino nkhani mwaimva kukwera mtengo kwa mafuta agalimoto komanso magesi. Mina ngati njika dziko lino nkhani imene mwayilandira bwanji? Nkhani imene ndayilandira yosimukisa kwambiri, ndinaendelezere kuti posachedwa pompa mafuta anakwera komanso kufikira miyezi yangu itatu komanso pasopano mafuta kumakwera komanso tikayang'ana nawonso magesi akukwera, zimene zithandiza kuti kandalama kamene ngatamali timasaka kumapeza tipenda kulandira maofisi okukhala kuti kakukwera kakutepatepa kuganiziranso kuti posachedwa taonanso mitengo ya zinthu ikukwera chifukwa cha mataxi amene akhala akubwera. Ndiye kubweranso mafuta zithandiza kuti utransport nako kwafunzira kwambiri, zimene kandalama kamene kazikhala kakhumu kopano kakhale petete. Mina inoyonga njika mukona kuti makhuziro motani imene maule nosotokozera muzikhuza motani magawo siyana. Pakali pano kuti munthu aliyese ukhale moyo wawo kwambiri. Tikuyembekeza kuti ngati akutere ndekuti mwina mafuta mtengo wazo weniweni siumendekezena tikugulira pakali pano kapena mwina timagulira mbuyo. Zimene zikuonetsa kuti posachedwa pano akweza anonso akweza mitengo yake mkuonetsetsa ikukwera kwambiri. Zimene zikupereka makamaka kuti ndalama
ife kuti kumpera kupepa kuti ife ntchito zina zofunikira pakali pano ndekuti ndalama imene munthu yemene ndikuzokhoza kugulira kati bread kani batata kandi chere ndekuti kandalama kamene kakuchoka mmalo mogulira zinthu zimenezo kaonjezereso mino kukwendera matransport kuti mino akachite mabizinesi ena ndena kandibira muzintchito zonsezo zikutera kuti chuma chikhale mina chikufikira pa thumba la munthu pofuna kuona kuti mwina zikutsasa kupanga zinthu zina ndi zina. Chabwino ndathokoza kwambiri leya amene mundimetekezera ndi ena akukhala kuno kumajinga. Ndathokoza kwambiri Blessings Tambala kuchokera kumachingako.